Idioma, teksto i konteksto. Esei tabata e lès di ayera. Nos a kompar'é kuantu idioma e Beibel a wòrdu tradusí p'e den dje, pero nos no a yega ainda, nos no a yega ni na mitar, pero ya, esei ta e título di ayera, Idioma, teksto i konteksto. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boysie Edmond Isidora, direktamente for di estudionan aki di Solucion TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Nos ta riba un dia nobo pa nos bai presentá un lès nobo despues di ayera ku e lès a pone e base, el a pone e fundeshi, e richtlijn pa nos por sigui studia e siman aki, ruman. Danki ku bo a tune ku nos por studia huntu. Pero bo sa bon bon nos no ta drenta e lès sin e kompañerismo di e Spiritu Santu. Nos ta pidi awor ki pa bai ku nos, bai ku nos den e lès, habri nos mente pa nos por komprendé tur lokual ku ta skibí den e buki lès kon pa interpretá Skritura i kita tur e estorbonan ku por tin den nos mente awor aki i hasi nos sabí i riku den su kosnan pa na final di e lès ora nos komprendé kiko bo a bisa nos, nos sali eifonan i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Seke e karnénan ku tin mester di e palabranan, nan tin ku bin paden. Nos ta kumpli ku bo mandato den 28, 19 Mateo, p'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di bo. Ta bo mandato, nos ta hasiel. Nos ta pidi tambe pa tur lokual ku ta bin sali for di e studio awor aki, for di nos lepnan, ta bin direktamente for di bo trono. No laga nos hasi nada, no papia nada ku abo lo no hasi. Danki, danki ku bo por usa nos komo e medio riba kara di tera aki pa trese mensahe aki na tur esnan ku ta den nesesidat. Amen, amen, aleluya, esaki ta den nòmber di Kristu Hesus, esun ku no a peka. Awor si nos ta kompletamente kla pa drenta e lès di awe, e lès di awe su título ta Komprondiendo e Skritura. Ok. Pa ki propósito e Beibel a wòrdu duná na nos? E tin un propósito, no? Dos Timoteo tres, dieseis i diesshete ta bisa asina aki, Tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia, pa e hendenan di Dios por ta perfekto i ekipá pa tur bon obra. Beibel a wòrdu skirbí komo un testigu di Dios su obra den historia, su plannan pa redemí e rasa humano kaí i pa instruí nos den tur kaminda di hustisia. Señor a skohe pa hasi esaki den idioma humano, hasiendo su pensamentunan i ideanan visibel pa medio di e palabra humano. Ora el a redimí Israel for di Egipto, Dios a skohe un nashon spesífiko pa transmití su mensahe na tur pueblo. El a permití e nashon ei pa komuniká su palabra pa medio di idioma hebreo i algun porshon den arameo, un idioma relashoná ku hebreo. E komienso di e kultura griego a trese un oportunidat nobo, permitiendo pa e Tèstamènt Nobo por a wòrdu komuniká pa medio di idioma universal di griego, kual tabata wòrdu papia ampliamente den e parti ei di e mundu den e tempu ei. De echo, asta tabata tin un tradishon di e Tèstamènt Bieu na griego tambe. E idioma universal Aki a pone e apòstelnan di e iglesia di e antayo por a plama e mensahe leu i amplio anto ku zelo misionero nobo despues di e morto di Kristu. Despues, e apòstel Huan, laga nos wak den Revelashon un, dos, e ta bisa, Kende a duna testimonio di e palabra di Dios i e testimonio di Hesus. Jesucristo, esta, tur loke el a mira. Di e manera aki e Bijbel ta indica e continuidad di e testigo y testimonio inspira aki for di e prome escritor di Scritura te na e ultimo. Dicon tabata asina importante pa e yunan di Israel por a obedece tur e palabranan di e ley aki? Deuteronomio 32, 47 ta bisa bo, El a bisa nan. Paga bon tinu na tur e palabranan ku mi ta spièrta boso kuné awe, ku boso lo ordená boso yunan pa pèrkurá di kumpli ku nan tur, ku tur e palabranan di e lei, ruman. Oke, pasobra esaki no ta un palabra bashí, e no ta un palabra bashí pa boso, di bèrdat esaki ta boso bida. I pa medio di e palabra aki boso lo prolongá boso dianan na e tera ku boso ta bai krusa Jordan pa poderá di dje. E Tora òf instrukshon. Kon Dios su Palabra ta prolongá nos dianan? Kiko esei por ta nifiká den nos konteksto awe? Algun hende no solamente tin e Beibel tradusí den nan idioma materno pero asta tin vários vershon di dje den nan propio idioma. Otronan kisas tin solamente un vershon, si nan tin e mes. Pero apesar di kiko ku por tin, e punto prinsipal ta pa balorá e komo e Palabra di Dios i mas importante ainda, obedesé loke e ta siña bo. Dikon nunka e ta un palabra bashí? Deuteronomio 32, 47 ta bisa algu pa obedesé e palabra di Dios i pa siña esaki na bo yunan tambe. Danki ruman, danki ku bo a tune, danki ku nos por a kompartí e lès huntu ruman. Awor nos e lès ta yega na su fin. Nos tin ku bin ku e vèrsje di tur dia pa komprendé lès, mas ami komprendé lès, kiko ta nos deber, pone Mateo 28 den práktika, p'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di Dios. Esei su mandato, nos ta hasiel, ruman. Ami a kumpli ku e parti di mi, mi ta ferwagt abo tambe ta kumpli ku esun di bo. Si tin un òf otro un kos ta stroba bo ku bo no por sali afó, nos ta pidi bo tur bia pa bo share, ruman. Ami a kumpli ku Echonan 20 26, Edmond Isidora ta testifiká na boso riba e dia di aki ku mi ta inosente di e sanger di tur hende. Mi a kaba ku mi parti, ruman. I mañana, mañana, ke hay mañana? Mañana nos ta sigui riba e mes un zelo ku awe, aun no mas, ku un título nobo. E título ta Palabra nan i nan nifikashon. Keda di tune pa nos wak e nifikashon di e palabranan ku tin den Beibel. No keda mi nada mas i nada ménos despidí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.